¿Pero que me va a tumbar la puerta? Hola, papá. Bienvenido. ¿Cómo vamos? ¿Qué hace el crack? ¿Todo bien? Camine. Venga, venga, quíteseme los zapatos. Ay, no empiece a fregar. Usted sabe yo de cómo verdad, soy. qué mamera. Usted sabe para qué viene. A ver, camine que tengo hambre, ¿Qué tengo anda mucha haciendo? hambre. Venga, te tengo una cosa. ¡So! ¡Qué maravilla! A ver, ¿qué va a traer de comer? Mire, galletitas, papá. Chica, venga, qué calor, ¿por qué no abre una ventana? Por favor. No, usted está loco si usted cree que yo voy a abrir la ventana para que me llene la casa de polvo. Venga, ¿y ese gatico que usted tenía? ¿Cuál? No, Gato. compadre. ¿Animales acá para que se me llene todo de pelos? Tampoco. ¿Sabe qué me estaba acordando cuando usted bailaba? Y usted se ponía a bailar, ¿cómo era que bailaba? Bailaba lo más chistoso y lo más chévere. ¿Y me acuerdo cuando usted levantaba el... Nunca me hubieran dejado. Venga, Y hermano, ahora usted no está cambia, yo no embarazada puedo y con otro. esa vaina, en serio. ¿Qué? ¿Pero por qué se emberraca? No, pues, no será porque me está haciendo orden. Ah, no, pero fresco, usted va en coche, ¿no ve que usted tiene un sueco? ¿Sueco? ¿Qué es Sí, esa vaina? eso es una maravilla. Préndala. Ah, mire. Eso, Usted no hágale. cambia, no madure. Así lo quería ver, así lo quería ver. Ahorita, mire, No, venga. ¿por qué no se limpia este? No, vale. no, ponga de serio, hermano. Sí, señor. No, madure. Se hace reguero que me hizo. No, Venga, no, crack. No, No, no. sé. Venga, vamos y nos tomamos algo. pero me limpia primero. Sí, ahorita venimos y limpiamos, Ok. tranquilo. Bueno, hágale, pero usted gasta. Bueno, hágale. De una. ¡Ay, nos vemos!